Пулӑшу вӑхӑтра килӗ. Республикӑна Ҫӗнӗ ҫул умӗн 70 ҫӗнӗ васкавлӑ пулӑшу машини ҫитрӗ. Ҫӗнӗ техникӑна илме сыватмӑш ертӳҫисем тата ҫак машинӑпа ҫӳрекен водительсем Шупашкара оперӑпа балет театрӗ умне пуҫтарӑнчӗҫ. Ҫӗнӗ машинӑсем хӑвӑртрах ҫӳрӗҫ, чирлисене вырӑнтах кирлӗ пулӑшу пама пултарӗҫ. Паян республикӑри васкавлӑ пулӑшу тытӑмне 14 подстанципе 29 филиал кӗрет. Егор Миронов аслӑ фельдшерта 8-мӗш ҫул Ҫӗнӗ Шупашкарти подстанцире тӑрӑшать. Вӑл ҫавӑн пекех Шупашкар районӗнчи темиҫе ял тӑрӑхне тата Сӗнтӗрвӑрри районӗпе Йӑлӑма пӑхса тӑрать. Ӗҫӗ кӑткӑс, кашни минучӗ шутра, ҫавӑнпа та малашне ҫӗнӗ йышши васкавлӑ пулӑшу машинипе ӗҫлеме тӳр килнишӗн хӗпӗртенине пӗлтерет. Пирӗн Ҫӗнӗ Шупашкара 5 Некс параҫҫӗ, 2 Мерседес, Сосновкӑна 2 Соболь, Сӗнтӗрвӑррине 3 Соболь параҫҫӗ, Атлашевӑна 2 Соболь. Хальхи Собольсем полный привод, пӗтӗм ҫанталӑкра ялсене те ҫӳреҫ, хула тӑрӑх та чупаҫҫӗ. Мӗншӗн тесен хальхи йышши современный оборудование унпа ӗҫлеме лайӑх, пӗчӗк пепкесем валли отдельные пирӗн сумкӑсем, йывӑр растворсем ямаллисем, йывӑр больнойсем валли, реанимаци валли отдельный растворсем ямалли пур. Ҫӗнӗ йышши носилкӑсем пирӗн, салон питӗ пысӑккӑ, ӗҫлеме питӗ лайӑх. Ҫӗнӗ йышши носилкӑсен пахалӑхне республика Пуҫлӑхӗ Михаил Игнатьев та хӑй курса ӗненчӗ. Хальхи пурнӑҫ ыйтӑвӗсене тивӗҫтерекен автомашинӑсем чӗннӗ ҫӗре вӑхӑтра ҫитчӗр, шурӑ халатлисем чирлисене пахалӑхлӑ тивӗҫлӗ пулӑшу паччӑр тесе саламларӗ вӑл. Кӑҫал республика бюджетӗнчен 104 автомашина илмелӗх нухрат уйӑрнӑ. Пирӗн Чӑваш Республики Пуҫлӑхӗ каларӗ, 3-4 ҫул хушшинче скорый помощь машинисене ылмаштармалла тесе. Вот паян эпир 70 машин патӑмӑр. Ҫулталӑк пӗтиччен пурӗ 94 машин пулать, январьте пирӗн килет тепӗр 10 машин. 19 машине пирӗн Раҫҫей правительстви резервинче укҫа панипе кунта пирӗн патне килеҫҫӗ. Михаил Яковлев водитель Шупашкара Патӑрьелтен ҫитнӗ. 40 ҫул пӗр ылмашӑнмасӑр васкавлӑ пулӑшу подстанцийӗнче ӗҫлет вӑл. Малтан ӗнтӗ пирӗн машинсем чӑнах та кун пек машинсем пулман, УАЗиксем пулнӑ, услови те ун пек пулман. Халь вӑл кашни ҫулах пире ҫӗнӗ машин параҫ, пӗлтӗр те Соболь пачӗҫ, кӑҫал та ҫӗнӗ Соболь пачӗҫ, ак ключне халь ҫеҫ илтӗмӗр. Питӗ пысӑк тав. Васкавлӑ пулӑшу тытӑмӗнче ӗҫлекенсемпе танах вӑрман хуҫалӑхӗнче тӑрӑшакансем те автомашина уҫҫиллӗ пулчӗҫ. 15 автомашина паянах Улатӑр, Вӑрнар, Канаш, Сӗнтӗрвӑрри, Ҫӗрпӳ, Шупашкар, Шӑмӑршӑ тата Етӗрне тӑрӑхне ҫитӗ. Республика кӑларӑм валли Татьяна Раевская, Валерий Резюков.